Был котлаухаты бәхетле гомер кисерүсе пардар Рәил Рәвил улы һәм Гөлфия Суфиян кызы Садиковтарга юллана. Һаумыгыз хөрмәтле редакция хезмәткәрләре. Ошо көндәрдә безнең кадерләребез Еднам Садиков Рәил Рәвил улы апайыбыз Гөлфия Суфиян кызы 60 яшьлек юбилейларын билдәләп үттеләр. Без дә Өфөлә яшәгән тугандары уларның шатлыктарын бүлешергә ашыгабыз. Апайым менән Еднам 40 ел буена Дәүләкән калаһында бергә бәхетле гомер кисерәләр. Улар тату гаиләле 2 ул үстереп, уларны олы тормыш юлына озаттылар. Атайдан күргән ук юнган дигәндәй, егетләр аталарының юлдарынан китте. Гадәттән тыш хәлдәр министрлыгында хезмәт итәләр. Улар икеһе капитан дәрәҗәһендә. Хезмәттәшләре үзләрен хөрмәт итеп, яратып торалар. Балаларына матур тәрбия, яхшы белем биреп, олы тормыш юлына аяк бастырдылар. Балаларына караганда яндәр тагыла якынрак дигәндәй, әлегә ян-янсәрдәрен тәрбияләшләр. Өлкән янсәрдәре Оксана нефть университетында 3-нче курс талибәһе. Дима 2-нче класста тырышып укып йөри. Дария менән Николь әле кискәйдәр. Килендәре Светлана һәм Лиана бик уңгандар. Килен кайна тупагынан ярала диләр бит. Безнең кадерләребез турында күп мөһәйләһәң дә аз булыр һымак. Яңа гына өйтүп сыктылар. Кулдары алтын уларның, йорттары ялт итеп тора. Апайымдың да, Еднәмдең дә кулынан килмәгән эше юк. Яй булһа баксаларында елек емеш, ишек алдары гөл сәскәгә гүмелеп ултыра. Улар бер-беренә улы терәк, безнең өчен өҙөлөп торган апай һәм Еднә. Кунакка кайткан һайын йөҙҙәре алсаҡ, матур итеп ҡаршы алып оҙатып ҡалалар. Ошондай туғандарҙың булыуы оло бәхет. Кадерләребеҙ, һеҙгә эфир тулҡындары аша иң изге теләктәребеҙҙе еткергебеҙ килә. Ғүмер миҙгелдәрегеҙ матур көндәрҙән генә торһон. Тыуасаҡ таңдарығыҙ яҡты һәм ҡояшлы булһын. Хоҙай һеҙгә сәләмәтлек бирһен. Беҙҙән һеҙгә яҡты теләктәр, балҡып торған йөҙөгөҙҙө күреп, ҡыуанһындар беҙҙең йөрәктәр. Тыуған көнөгөҙ кеүек йәмле булһын йәшәр йылығыҙҙың ағышы. Дәрт дарманлы булһын хыялығыҙ, йәшәр өсөн ҡанат ҡағышы тип ҡотлау һүҙҙәрен еткерә балаларығыҙ, Өфө ҡалаһында йәшәүсе туғандарығыҙ Әхмәтовтар, Рәхимовтар, Сәфиуллиндар, Сөләймәновтар һәм Дәүләкәндә йәшәгән Вәлиевтәр ғаиләһе. Хөрмәтле Рәил Рәвил улы һәм Гөлфия Суфиян ҡыҙы Садиҡовтар. Матур теләктәргә беҙ Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре лә ҡушылабыҙ. Тыуыр таңдарығыҙ аяҙ, көндәрегеҙ тыныс булһын. Хәҙер яңғыраясаҡ йыр ҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн. Яшьлегемә ҡайтам яңынан, ҡайтыр инем тағын шул яҙҙарға, үтер өсөн йәшлек таңынан. Мин яҙҙарҙы һәр саҡ көтөп алам, сирен сәскәләре атылам. Ошо сәскәләрҙе күргән һайын, тәүге һөйөү хисен татыям. Мин яҙҙарҙы һәр саҡ көтөп алам, сирен сәскәләре атыуам. Ошо сәскәләрҙе күргән һайын, тәүге һөйөү хисен татыям.
Яшәү таңы һәр мизгелдә ватһын, матурлыгы калһын кешеләр. Сирен сәскәләрен күргән һайын, тик һөюдән тамһын яшеләр. Мин язларны һәр сак көтеп алам, сирен сәскәләре ватылам. Ошо сәскәләрне күргән һайын, тәүге һөю хисен татыям. Мин язларны һәр сак көтеп алам, сирен сәскәләре ватылам. Ошо